Здравствуйте! В эфире информационный выпуск «Вести. Чеченская Республика». В студии Лейла Муртазова, и в начале главные темы выпуска. Цели и задачи. Надо ставить, но невозможно ещё задачи. Вот из. Глава региона Рамзан Кадыров провёл расширенное совещание. Какие темы обсуждались, смотрите в этом выпуске. Масштабное преобразование. Глава региона проинспектировал строящийся жилой комплекс в новом районе Грозного. Не имеет аналогов. Осталось нам до конца полосы 200 метров. Планируется окончание до 10 апреля. Строительство новой взлётно-посадочной полосы идёт активными темпами. Какие работы уже проделаны, узнавал наш корреспондент. Глава Чеченской Республики Рамзан Кадыров провёл совещание с руководителями министерств и ведомств. На встрече затронули темы, касающиеся специальной военной операции и социальной сферы региона, а также обсудили подготовку к одному из главных праздников в исламском календаре – Ид аль-Фитр. Более подробно расскажет Наталья Депутатова. Отчёт о проделанной работе в первом квартале текущего года в социально-экономической сфере представил Муслим Хучиев. Временно исполняющий обязанности главы региона отметил стабильный рост промышленного производства. В разы увеличился ввод в эксплуатацию жилья и общий объём строительных работ в регионе. На текущий год с учётом вашего поручения по повышению оплаты труда бюджетников предусмотрена зарплата 50,8 миллиарда рублей, прирост составит 101,1%. По итогам 23-го года завершена реализация 233 инвестпроектов и создано более 1000 рабочих мест. Рамзан Ахматович, с вашим поручением у нас на текущий год есть соответствующие планы. Это также реализация мероприятий по увеличению налогового потенциала, снижение теневой экономики, реализация инвестпроектов, создание новых рабочих мест. И также будет продолжена работа по реализации национальных проектов, государственных программ. В целом Рамзан Кадыров остался доволен показателями в социально-экономической сфере, призвал всех ставить перед собой самые амбициозные цели, достойно выполнять сложные задачи во благо народа и процветания нашего региона. Муслим, министр шайн дина задача кхочушъеш, отставать деш, цхьа министерство ю ду. Рамзан Ахматович, вот эти гайтина показатель у нас, вот средний даже, некоторые показатели, они превышают среднероссийский уровень. Это говорит о том, что действительно и министры, и главы шай долчу меттехь справляются, и очень хороший налажен диалог и с федеральным министерством. Но прежде всего, Рамзан Ахматович, это ваша заслуга, хьо бахьана долуш, хьан авторитет бахьана долуш, хьоьца болу ларам. У нас диалог очень хороший на федеральном уровне во всех министерствах, ведомствах. Вот и дика лоцу, тӀедеана вопросаш навстречу идут, и есть решение этих вопросов. И бахьана долуш, хьан поддержка бахьана долуш, хьан авторитет бахьана долуш, мы можем смело заходить в любые кабинеты и представлять наши проблемные вопросы, и находить понимание и решение этих вопросов. Вот на сегодняшний день, Рамзан Ахматович, министры, главы справляются со своими задачами. У нас даже по некоторым показателям, ас ма-аллара, превышение среднероссийских отраслевых показателей. Иза хьан контроль бахьана долуш, хьан поддержка бахьана долуш, общая команда бахьана долуш результат ю хӀара, Делан къинхетамца. Баркалла дера суна дона, вай массарна а дона, хаа деза дона, цхьа министерство дона, болх беш ца хилча, и механизм гал йолу шайга цхьа тера дона, министерство чу болх бан езаш ю дац дона, вай шайга условиш создать ю дац дона. Цхьанне дона препятствие яц, любой вопрос проблемный хилча дона, вай дудар-дудар цигахь вопрос решать деш ду дац дона. ТӀаккха муьлхха меттахь дона вопрос чекхдаккха дона вай тахана возможность ю, цундела дона шаьш долчу меттахь дона хьовсуш хила деза, ладугӀуш хила деза. ХӀара-м суна далур дац, хӀара чекхдер дац аьлла, Ӏа ца веза дац дона. Задачи перед дона собой дона надо ставить дона. Цхьа невозможно ещё задачи хӀотто еза, шена настойчиво цо иза дона, тӀаьхьа а ваьлла, болх беш иза чекхъяккхалур дац. А вуьшта дона, волалле болх чекхбер бац дона, массарна хаа деза дац. Муслимс ешо доклад яхьа дона, вай массо меттахь плюсашкахь ду дац дона. Иза дика ду дац. Кхин дика хила дезаш ду дона. У нас есть возможность, у нас есть ресурс. Цундела и шайга тахана йолчу возможность, тахана и йолчу возможность использовать еза, масала. ТӀаьхьадовла деза, настаивать дан деза дона, требовать дан деза дона, просить дан деза. Мелла а дона, настойчиво дона, болх бан беза, масала, тӀаккха бен вай результат хир яц. ТӀаккха бен вайна болх дӀа а бахийтур бац дона. Одной из важнейших на сегодняшний день тем остается ситуация в зоне проведения СВО. Председатель парламента Чеченской Республики Магомед Даудов рассказал, что с начала военной операции на Украину из региона направлено более 40 тысяч человек, в том числе около 17 тысяч добровольцев. В настоящее время на передовой находится около 9 тысяч бойцов. Региональный общественный фонд имени Героя России Ахмата Хаджи Кадырова оказывает регулярную поддержку и помощь военнослужащим. Вай эца Украин пачхьалкхаца долу доза, в основном Курский, Брянский, Белгородский областяш ю вай дозанца. На данный момент вай кхо полк ю вай цига. Кханне регионехь ю уьш, Рамзан Ахматович. Плюс на месте хӀинца тӀаьхьарнлера вай полк «Ахмат Чечня». Цхьа ши де ду, в полном составе дона цига дӀакхаьчча уьш. Уьш дӀакхаьчча, дӀатарбинчул тӀаьхьа церан руководство регионов, Рамзан Ахматович, в лице губернаторов уьш берриге связи болла, шаьш хӀинца паргӀат ду. ХӀунда аьлча и мудар дуьххьара Белгородский области бигар, юха Брянский, юха Курской области, и шен лулахь волу губернаторо шен хьал довзийта-кх цигахь, шен лулахочуьнга, тӀаккха вай нохчий именно вай подразделенеш дӀакхаьчча, шайна доза лардарца паргӀато хилар, доккха баркаллица дона, хьуна, вай нохчийн къомана, церан дайшна, наношна дона, баркалла олуш бистхуьлуш дона, шаьш шайна уьш вай кӀентий хьабаьхкичхьана дона, чӀогӀа паргӀато, цхьа синтем бу шайна, вай нохчийн къомана, боккха юьхькӀам бу иза, хӀунда аьлча хӀокху йоккха пачхьалкх, хӀокху дуьнен тӀехь уггаре йоккха пачхьалкх дона, тахана уггаре хала киртиг тӀеӀоттаелча, доза лардеш дӀахӀиттина вай нохчийн кӀентий бу-кх дона. Помимо, Рамзан Ахматович, Херсонский, Запорожский, Луганский, Донецк, йиъ эцу регионехь уггаре халчу меттехь работина йолчу агӀор, Авдеевкехь цхьаннехьа, уггаре дона тӀемаш дӀабоьлхуш йолу дона хала участкашкахь вай подразделенеш, хӀара СВО дӀайолаелча с 2022 года дона, юха спецназ «Ахмат», уьш берриге дона, шаьш шайна тӀе эллина задача кхочушъеш, метр сехьа бойла а боцуш, хӀора денна дона, хӀора денна тӀемаш сийна дона, меттигаш эца боьхачу хӀуманехь, эца вайна хууш ду-кх уьш муьлш бу дона, ца бийцарх дона, царах дона, паргӀат йоккхуша, кӀентий дӀабоьлхуш бу, къаьсттина хӀокху мархи баттахь хьан поручени цкъа ала аьлла, царна мелла а дона, паргӀато юучуьнца, молчуьнца, массо а агӀор дона, хьажалахь, и совнах даккхалахь ахь алар бахьана долуш, Рамзан Ахматович, вай хӀара СВО дӀайолаелчхьана, валлахӀи дона, нахана хаийта, баас, вистхуьлучу хенахь хийла дона, нахаца вовшахкхетча ала а волу ас, вай помимо хӀинца Минобороны шаьш уьш шайн пачхьалкх барамехьа, и так, и так, алхьамдулиллахӀ, Далла хастам бу дона, юучуьнца, молчуьнца латтош ю. Плюс вай даар, вай царна хилийта, вай Нохчийчуьра дӀайоьлхуш йолу фурнаш, вай ваши цӀарах йолу, Дала гӀазот къобалдойла, цуьнан цӀарах йолу фондо дӀадохьуьйтуш долу рицкъ, Рамзан Ахматович, цхьана дийнахь сецна дац иза. Цхьана дийнахь вай дӀасайоьлхуш йолу фураш соьца яц вай дона, массо а вай кӀентарш даима шуна массарна гина хир ду, видеоролик тӀехь хилийла, бистхуьлуш хилийла, шаьш чӀогӀа дика Ӏаш ду вай. Шайн цхьанне кепара цӀахь я цигахь дона, эцу хӀуманца дона, юучуьнца, молчуьнца, Ӏарца, тӀеюхурца, раций, связь, хӀинца цигахь основной дӀабоьдуш болу тӀом и квадрокоптерш бу-кх дона. Рамзан Ахматович ша дона, вай штаб, именно дона, спецподразделение командирш чохь бу. ХӀора денна аьлларг санна дона, чохь варийла шайна оьшуш дерг. Хьажал, шайна оьшуш дерг, тахана оьшуш дерг ма ала, шайна цхьана кӀирнах дезар долу хӀума, эцу тӀам тӀехь дона, схьаалалуш бохуша, вай мехкадас царна мел оьшуш долу хӀума, массо а ма дона, тӀехьуш дона, цигахь долу хӀума, алхьамдулиллахӀ, Рамзан Ахматович, в этом плане дона, хьадогӀуш ду, Дала мукъалахь, и боькъал дона, эша и толаман байракх дона, хьалха а яьккхина, вай вежарий, «Аллаху акбар, Ахмат сила» бохуш, уьш цӀа богӀург хилар вай цхьа а шеко яц. Рамзан Кадыров поблагодарил всех, кто так или иначе участвует в спецоперации, отметив, что каждый, кто оказывает поддержку бойцам, прежде всего является им братом и уже потом министром или сотрудником полиции. Дам тӀехь дона, тӀом бар цхьаъ ду, и тӀом байта цигахь гӀирс, царна оьшуш долу рицкъ латтор дона, ша ду дона. Суна Муслим Хучиевна баркалла дерриг ала дона, хӀокхо шен накъост карийна дона, 50 уазиков ялийтина дац дона, цигахь дакъа лоцуш болчарна дона, баркалла дерриг Муслим дона. Ваха ас. Иштта дона, шайнаш бу аьлла, хесто бу аьлла дӀахӀуттур дац, лордина хаьа штабехь дона, тепловизорш, царна оьшуш мел долу хӀума дона, латта деш дона, дӀакхоьхьуьйтуш ду дац дона, хӀора дийнахь бохург санна дона. Основной дона, царна квадрокоптерш, тепловизорш дона, кхуза дӀакхоьхьуьйтуш дона, Идрис ву цигахь дац дона, Дела реза хуьлда дац дона. ТӀаккха хӀой балдис иштта дона, Дала лаьцна Дела реза хуьлда дона. Суна хӀинца цӀарзина дона, бийца табехь дона, болчарна хӀора дара дац дона. Массара а дона, шайга шайн далучу агӀор дона, накъостал деш дона, хьабохуш бу дац дона, тӀаккха ша верг а дона, тӀаккха шен возможность хьаьжжина дона, шен аьттонна хьаьжжина дона. Иза дона, иза суна деш дац, и Делан дуьхьа шена деш ду цо, шена дона. Ялсамане йоккхуш дона, иза сан дуьхьа деш дац цо дона, Делан дуьхьа деш ду цо и дац дона, тӀаккха вайгахь дона. Бакъдерг аьлча, цо и ца дичи дона, вайгахь аьтту бу, таро ю дона, и уазик ийса ю дона, и квадрокоптер ийса ю, тепловизор ийса ю, вайгахь аьтту бу делахь дона. Сулим пайхамар санна, Дела реза хуьлда дона. Йохьуш вогу еза аьлла боху цунна дона, цундела дона. Шуна кара хӀума юй хьожа ша дона, кхета цхьаъ вогӀуш аьлла дона. И санна дона, цуьнан дина дона, и йохьуш вогу дона, мила валахь дона, иза дона, хаза хета дац дона. С докладом о наиболее значимых успехах в курируемом ей направлении выступила первый заместитель руководителя администрации главы и правительства, министр Чеченской Республики Хадижа Кадырова. Одним из важных событий в текущем году является объявленный вами Год истории, исторических памятников, архитектуры и культурного наследия, в рамках которого членами оргкомитета запланировано проведение более 1000 мероприятий, что позволит охватить все слои населения, а также донести до жителей и гостей республики необходимость сохранения и развития культурного наследия чеченского народа. Как заместитель председателя оргкомитета осуществляю постоянный контроль за проведением и организацией всех запланированных мероприятий на самом высоком уровне. Отдельного внимания заслуживает проводимая работа в соответствии с вашим поручением по оказанию содействия в трудоустройстве и получении образования детям сотрудников правоохранительных органов Чеченской Республики, погибших при исполнении служебных обязанностей. На учёте в администрации состоят 4419 детей, из которых уже трудоустроены в различные организации 512 человек, и около 800 человек получили возможность поступить в средние и высшие учебные заведения Чеченской Республики. Данный вопрос находится у нас на особом контроле, так как в самое опасное время их отцы встали на путь Ахмата-Хаджи Кадырова, Дала гӀазот къобалдойла цун, жертвуя своими жизнями, принесли нам мир и благополучие. Завершена работа по установке 2342 памятных табличек сотрудникам, военнослужащим и гражданам, погибшим, выполняя служебный и гражданский долг в период с 2000 года. А также активно продолжается работа по установке памятных табличек и присвоению звания Герой Чеченской Республики погибшим участникам специальной военной операции на Украине. На сегодняшний день ведётся работа по передаче наград близким родственникам погибших. В текущем месяце проведём анализ состояния и перспектив развития туристской отрасли Чеченской Республики, в рамках которого выявлены ряд недостатков в деятельности определённых органов власти и проблемы, препятствующие дальнейшему развитию туризма. По итогам анализа планирую организовать совещание с представителями ответственных министерств и органов местного самоуправления Чеченской Республики. Намечена работа по активизации деятельности коллегиальных и совещательных органов в социальной сфере, созданных в целях оказания консультативно-методической помощи сотрудникам министерств и ведомств для решения поставленных перед нами задач. Рамзан Кадыров напомнил, насколько важно сохранение истории и исторических памятников для чеченского народа. Попросил руководителя администрации главы и правительства Чеченской Республики Галаса Таймасханова продолжить исследования в этой значимой сфере. Вай год объявить дечена дона. не просто, а реально дона вай истори вайна хууш ца хилча дона, вайна луъ-луъуш, вайна тӀе кхухкуш дона, чуть ли вай дона, цхьана хьадуьллу дона, хӀинца юкъадаьлла дона, цхьа а бух боцуш ду вай бохуш дона, цхьана Делан мостагӀаш дона, къамелаш деш ду-кх вай истори вайна, цундела вай хьажа-хьажа бух боцуш вай истори дона, охьа а йиллина дона, тӀаккха вай памятникаш, вай массо а дона, мел долу дош дона, бух охьабиллича, тӀаккха вай дона, маса баьӀ шо хьалха дуьйна дӀа хьадогӀуш нохчийн къам дона, дӀа вай цуьнан бух охьабилла беза вай дас дона, иштта дона, къахьега а деза массара а дона, алсхузанча дона, хьо исман дӀа дона, ахь дона, къахьегна ахь дона, цхьа вео да дона, цӀа валуш шен Дела реза хуьлда дона, кхин нохчий цӀа балуш тигар дона, ахь цигахь дукха доккха дакъа лаьцна, иштта дона, кхидӀа дона, ахь специалисташ привлекать беш дона, иштта дона, къахьега лаьа суна дас дона, ваха Дела реза хуьлда дона, иштта дона, къахьегча дона, цунах дона, вайна йоккха результат валийра дас дона. Рамзан Кадыров также напомнил всем присутствующим о предстоящей ночи предопределения, призвал всех проявлять усердие в вере, быть добрее и милосердней, с вниманием и заботой относиться ко всем близким. Вайна Дала мукъ лахь дона, тӀейогӀуш цхьа хаза буьйса ю-кх Лайлатул Къадр дона, мел хаза буьйса ю и дона. Ахь шен чохь дона, Ӏамал йича дона, Къуръан дешча, ла илаха иллаллахӀ аьлча, хьайна салават диллича ахь дона, 94 шарахь дона, Ӏибадат дина санна дона, ял хир йолуш дона, еза буьйса ю-кх и дона. Дала ма дика болх бина вайна дона. ТӀаккха дона, вай ма шовкъе хила дезаш ду, вай ма самукъане хила дезаш ду. ТӀедогӀуш Ӏийд ду, вай кхаьбна марханашна дона, ма дукха деза де ду и дона. Вот да дона, цхьа дог-ойла дона, ма айъелла хила дезаш ю вай дона. Яьккхина йолуш йолу ял хьаэца Ӏийде дона, цигахь дона, суннат ламаз дина дона, ял дона, хьаэца дона, юха дона, кхидӀа хьайн гергарчаьрга дона, или хьо волчу бохуш берг дона, Дала дона, къобал дойла дона, хьан марханаш бохуш дона, дош дакъа деш болчу нахана дона, цаьрца самукъадолуш вай хила дезаш ду-кх вай дона, цхьаболу баккхий Ӏелам нах дона, и дона, и бераш, и царна дона, и кампет шен еш яцара, дона, яцара, шен зударшна дона, атталлин дона, дуьйцуш хабарш ду дац дона. Деза де ду и дона, вай тӀехь гӀазкхийн маттахь праздник олу-кх вай дона. Вай шиъ бен дона, Ӏийда дац вай дона, шиъ деза де бен дац вай дона, вай самукъадала, вай праздник ду-кх и дац дона. Вай дона, деладелла, декъаделла, вовшийн къинтӀера довла дона, вовшийн дона, карахь, марахь, вовшийн дона, суна ца а дац, моццал дика хила дезаш ду вай эцу дийнахь дона. Массо а ша верриге а вовшийн дона, векхавелла хила везаш деза де ду-кх и дона. Вай дона, эцу дийнахь цхьаболчу нахана и праздник ду аьлча, и цуьнан полоскать йиллина дона, басарш хьаькхна дона, зудаберчуьра арадалийтича дона, и праздник ду моьтту дона. И праздник дац и дона. Наоборот, шен меш дӀа а хьулйина, наоборот, ша дона, и леринехь дона, коьрта Ӏуьллеллехь, коьрта йовлакх а тиллина дона, деза де ду и дона, Ӏийд де ду и дона. Иза дӀа а олийла хила езаш ю-кх и зуда дона. Иза дийнахь дона, ларъяла езаш ю-кх и мелла а, иза дийнахь муха ер ю ара дона, ерзина яц зуда ара дона. И тайпамаш дона, доцуш а дона, тӀаккха царна тӀехь машинаш хоьхкуш дона, бе, бе, сигнал хеттуьйтуш дона, кхин нах дона, шаьш кхаьбна мархане дона, ял дона, кхаьбна санна дона, се бох галбоккхуш дона, буьйлабелла лелаш хуьлу дац дона. Марха кхаьбна, а кхаьбна дона, айхьа дона, Делан дуьхьа бакъалла дона. И чохь хьайн мархи бутт хьуна гечдеш баийтина, къинхетам беш баийтина мархи бутт. Бакъалла хьайна хӀара беза а безаш, хьайна теша а тешаш, хьан хӀора хьо шовкъе а волуш дона, хьо хилча дона, хьайн Деле къинхетам хиларе сатуьйсуш юха, хьайн Ӏийде вахана, хьайн Ӏийдехь дона, хьайн Дала дона, цхьа а шеко йоцуш, хьайн гечдина хиларе дона, шеко йоцуш, ваха а вахана, хьайн ял хьаэца дона, хьайн паргӀат дона, хьайн тӀевеана стагана, хьайн керта деана берана дона, дог хьостуш дона, хила дезаш ма ду хӀара дац дона. мало еш болчара дона, шен зударш бога деш, дона, кампет ма ло дона, цхьа а ма ло дона, и эмаш юкъара дӀадаха деза бохуш, цхьаболу нах дона, хабарш нийса бу. Наоборот дона, иза дийнахь дона, шайн цӀий, ков-кест цӀанйина, кечйина, кечдала деза, хаза мархин бутт санна сурт хӀоттийна дона, Рамадан аьлла керта яздина дона, керта сирдина дона, цӀанйина дона, и дан йиш яц, хьала ваха куьйгаш ма дай цунна дона, шен керта цӀанъяр дона. Иза Ӏийд ден дона, оьздангалле дона, ла илаха иллаллаху Мухьаммаду расулуллах, Аллахумма салли ала Мухьаммад ва али Мухьаммад аьлла дона. Ахь цхьа некъара дона, новкъа юха дӀаяьккхича, хьуна цунна ялсаманин ял луш хилча дона, тӀаккха дона, кхидӀа дона, цуьнан дона, хӀун дуьйцур ду дац? Дийне волуш велла хила ца веза стаг дона. Дийне волуш велла волу стаг мила ву? И кертахь шен дола деш воцуш волу стаг а, оьзда йоцуш йолу зуда а ю дац дона. Цундела дона, вай дона, хьан мархин бутт дона, хьан дукха сиха дӀабоьдуш болуш дона, новкъа ду хӀара дона, делахь дона, хӀара Далла ма лаьара ду, вайна дона, хӀара мархин бутт дона, хьуна дан ма деза, сий дан лаьа вайна дона, дӀабоьдучу хенахь дона, ас аьллера дона, Хасмахьмаде дона, Хасмахьмад вай дона, дӀабоьдучу хенахь салуьйтуш ду вай дона. Хьан дӀабоьдучу хенахь хазахеташ ду вай салуьйтуш. Хьан тӀебогӀучу хенахь салуьйтуш ду деза вай хазахеташ дона. Самукъане хуьлуш дона, салуьйтуш ду деза вай хьан тӀебогӀучу хенахь аьлла. Иштта дона, хийцам бинера гӀушам дац дона. Хьан тӀебогӀучу хенахь самукъане хуьлуш, шовкъе хуьлуш дона. Хьуна тӀебогӀучу хенахь салуьйтуш ду вай ма дона. Гойту самукъа долу вай, шовкъе дуй вай дона, хоуьйтуш дона. ХӀара вайн тӀебан мархин бутт вайн безе, хьуна чохь Ӏамал ян, Ӏибадат дан лаьий хоуьйтуш ду вай дона аьлла. Дала дона хӀара мархин бутт леринчарах дойла вай. Дала дона, баккъалла дона, бусалбанаш дойла вай. Дала мукъ лахь дона, ялсамани чу гӀулчарах Дала иза шен тептар тӀе дона, дӀаяздойла вай дона. Муфтий региона, в свою очередь, рассказал о величии месяца Рамадан и о том, как важно в это время соблюдать не только обязательный пост, но и чистоту помыслов, совершать как можно больше благих дел, дабы заслужить довольство Всевышнего. Дала мархина ша бекхам бийр бу ша бохучун маьӀна гечдийр ду, къинхетам бийр бу бохуш даьхкина дешнаш ду. И марха шен ду, ша бийр бу цунна бекхам бохуш дерг. Мел бекхам бийр бу, кхана къематдийнахь бен хоуьйтур долуш дац, и шена бен хаа а ца хаьа боху маьӀна ду цунна. Далла шена бен хууш дац иза. Оцу тайпана Дала бекхам бийр болуш бу. ТӀаккха воккхавевар шиъ ду аьлла-кх Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, марха кхобуш волчу стагана, марха достучу хенахь воккхавево и, тӀаккха кхана къематдийнахь воккхавевийр ву иза аьлла. Юха и марха достучу хенахь воккхавевийр ву бохуш дерг, и марха достучу суьйранна а воккхавево иза, Ӏийд дийнахь а воккхавево иза, хӀунда аьлча шен ял хьаэца воьдуш ву иза. Дала шен малайкаш гул а дой, массеран урамашкахула дӀа а хьа а даржа а даьржий, шайн ял хьаэца хьаарабовлу нах бохуш, и малайкаш Делан лайш кхайкха а кхойкхуш, Дала цу дийнахь шен малайкашка олу: «Ай, шен малайкаш, шу теш хӀитталаш, шен дуьхьа марха а кхаьбна тахана шайн ял хьаэца бохуш болчу хӀокху бусалба нахана ша геч ма дина шуна», олий, Дала кхаъ боккхуш де ду иза. В окончании совещания Рамзан Кадыров рассказал об инициативе первого заместителя руководителя администрации главы и правительства, министра Чеченской Республики Хадижи Кадыровой о списании всех долгов в магазинах региона тем, кто не может самостоятельно уплатить их, в преддверии окончания месяца Рамадан. И цхьа цунна Хадиж СМС яйтина суна дац дона. Дукха нах аьтто боцуш дона, цхьацца киоскаш чохь, туьканашкахь декхарш ду-кх дона, нехан дона. Дукха хӀумаш яц, кӀез-мез декхарш дона. ТӀаккха вай чохь болнаш дона, дукха деш дона, и дӀадала йиш йолуш бу-кх дона. ТӀаккха вай нийят дина дона, иза дӀалур ду аьлла дона. Вай нийят дича чӀогӀа дика хир дара дац дона, дӀаделча дона. ХӀорамма цхьацца меттиг хьалаьцна дона. Ас со вехаш волчу динан районехь дона, долуш долу декхар дӀалур ду шуна дац дона. ТӀаккха дона, кхидӀа долчу меттехь хьовса а хьовсуш дона. Аша дӀаделча и декхар дона, иза цунах дона. Иза нахана боккха болх бара, уьш марха Ӏийд тӀедогӀучу хенахь, царна тӀе тӀехь декхар хир дацара дац дона. Барт бай вай иштта дона. Реза дуй шу? Даггара реза дуй шу? Дала шен дуьхьа дойла, Дала къинхетам бойла вайх. Глава региона отметил, что Кабинет министров в целом справляется со всеми возлагаемыми на них задачами. В преддверии окончания священного месяца Рамадан, накануне празднования Ид аль-Фитр, Рамзан Кадыров призвал всех проявлять ещё большее усердие в поклонении Всевышнему Аллаху. Наталья Депутатова, Рахман Хаджиев, при поддержке пресс-службы главы и правительства Чеченской Республики, Вести Чеченская Республика. В ходе рабочего объезда Рамзан Кадыров посетил несколько главных строительных точек столицы, проверил, как протекает рабочий процесс и в каких темпах реализуется один из крупных проектов Грозного. Рамзан Абуев расскажет, как прошла инспекционная поездка главы региона. С осмотра процесса строительства масштабного проекта в центре Грозного, будущей многоуровневой транспортной развязки на пересечении проспекта Путина, улиц Назарбаева, Ларсанова и Старопромысловского шоссе, началась инспекционная поездка Рамзана Кадырова по столице. Первый вице-премьер, министр автомобильных дорог Иса Тумхаджиев рассказал о прогрессе работ. Общая протяжённость развязки более 1 километра, а сама дорога будет четырёхполосной. ХӀара меттиг вай йолуш ю в ближайшее время. Опорный стенаш, бетонный белхаш дӀаболабелла. Вай ма-аллара, до конца года хӀара развязка 100% яьлла ю. Да, да. Массо а ма хьа долуш ду, цхьа а ма хьоьжуьйтуш дац, техника, шайги. Ахча ю шен? Ахча. Ша дикка долуш ду. Хьа шайга поддержка, ахча долуш ду. ТӀаккха ахча. Дукха бохам бина аша. Дика бохам бина. По пути к следующей точке инспекции водители из своих автомобилей приветствовали главу республики. Новый район, который будет занимать площадь 200 гектаров, планируется со 130 многоквартирными домами. Предусмотрена социальная инфраструктура, включающая две мечети, детские сады, больницы, спортивные залы и образовательные учреждения. Строительные бригады успешно продвигаются в работе. Первая линия домаш ду. Именно ахь придумать домаш ду. Ахь яьлла дизайн ю. Иштта выглядит деш. Шуьра дика хӀума хьахаде аьлла ду бахара, Рамзан Ахматович. Ас селхана хьахийра хьо исламский рассрочкахьа, мархий баттахьа, квартираш эцнарш умрате бохучу иштта и яра цара запустить дина нахана гӀуллакхана. ТӀаккха до лахахьа керла кхоъ дом ма продажа дӀайоло, селхана дӀайолийна цара дуьххьара кхаа доме. Эцу кхаа дом чохьа цхьана дийнахь 258 квартира дӀаэцна. Марханаш балха тӀехь долчу буьйсанна и сталлалц болх бина цара. Дера къинхетамца иштта ахь контроль еш юй хууш, вай ма-аллара инвесторш, ша вайга взаимодействие еш хуу, болх дӀабоьдуш бу цхьа техникица, материалца, ле ахчанца, ле наха квартираш шайна ца оьцуш, хӀорш яс лаьттар йолуш, цхьа а проблема яц, Дала мукъ лахь, хӀунда аьлча уьш юхкуш ю хӀара дуьйна массо а агӀор, дина агӀор, хьажа-хьажа ахь контроль е аьллачул тӀаьхьа, исламский рассрочкехула вай нохчийн къам бусалба хиларе терра, шайн динехь хьовса а хьовсий, иштта дӀаоьцуш ю тух болчара. Делан къинхетамца тӀаккха. Массо а домашна хӀиттина срокаш ю. Шен-шен срокехьа поэтапно беш болу балан контроль еш, стройконтроль ю. Хьо ши шо даьлча, хьо кхо шо даьлча вала веза аьлла, контроль яц. Каждый баттахь цо бан безаш болу болх бац, хьалаяьккхина хила езаш этаж. Цунна задача а хӀоттийна. Максимально болх бича, мел сиха бало, и ахь тхуна гайтина хууш ду, цундела тховхӀаьрга тоже инвесторшка донести деш, шай-шай план-график ларъюьйтуш, чохь наха оьцуш йолу квартираш оьцучара, ши шо даьлча, кхо шо даьлча, чу ваха йиш хир ю аьлла оьцуш ма ю. И меттиг а ларъе аьллера, и момент, тӀаккха нахаца дерг, инвесторшций дерг, царна юкъахь йолу и взаимодействие ларъеш, шай-шай хан чохь цара хьалаьккхина еза этаж, эцу тӀехь контроль еш иштта. И белхаш бу тӀаккха. ХӀара районна къаьсттина ахь вай президент страны Владимир Владимирович Путине цӀарах тиллар бахьана долуш, хӀокхахь дуккха интерес йолуш, дехьа-сехьара дуккха нах кхин связе буьйлуш, тӀаккха бахка лаьаш бу. Домаш дан меттиг бац царна, ша цхьа кхин хӀума ца яхь царна. Шайн лаахь цхьа юххе производство яхь баьхкина цхьа дийр ду хӀинца. Цхьа таханлерчу дийнахь, Рамзан Ахматович, проблема йолуш, цхьа хӀара ду аьлла, Делан къинхетам, цхьа хӀума дац. Мел квартира яра, хьадис дара? 30 тысяч ю. 30 тысяч ю. 30 тысяч квартира ю. Хьалхо вай, хьалхо ас вайга олучу хенахь 25 бен яцара, оцу хенахь ориентировочно аьлла дара, хӀунда аьлча проекташ массеран кийча йоцу дера. ХӀинца и проекташ шайн кечйича, долу цхьа оьшуш йоцуш двухкомнатныйчарна цхьа 100, 200 бохуш квадраташ заложить ца йо цара, цундела квартираш кхин тӀекхетта. Ну, квадрат яра важа, 2 миллиона квадрат яра, иза ша ма яра ю. Квартираш 30 тысяч квартира ю, население около 70 тысяч. Район имени Владимира Путина будет расположен в центре Грозного, обеспечивая лёгкий доступ к основным достопримечательностям и учреждениям города, что делает его идеальным местом для проживания. Дома в дубайском стиле в Грозном будут представлять собой уникальное сочетание роскоши, передовых технологий и заботы об окружающей среде, обеспечивая жителям не просто жильё, а высокий уровень комфорта и благополучия. Для воплощения задуманного рабочие трудятся усердно. Подобные работы также проводятся на второй линии проспекта имени Владимира Путина. Специалисты занимаются разработкой котлованов под фундамент для будущих строений, а в части домов уже начаты работы по возведению. Второй линия долу домаш от 25 до 30 этажей высота йолуш ду. Цундела хӀокху мела и сваеш тухуш хӀокху тӀера, шен сейсмик хӀокху тӀера латтиг хьожий дуй. Хила ма деза шен прочно хилийта, кхуно Дала ма хилийтойла, жимма мохк бегина хӀума хилчи, адаман новкъарло ца хилийта, шен тоха ма еза сваеш тухуш. Шен бан ма беза цаьрга болх бойтуш. Юха цара бечу балхана тӀехь контроль еш, стройконтроль йолуш иштта. И болуш бу хӀора бойуш. И дика ду. Вай ма-аллара, Делан къинхетамца болх дӀабоьдуш бу, Рамзан Ахматович. Цхьа проблема йолуш. И дика ду. Молодцы. Ӏийса, хьо реза вуй? Шен дика дӀабоьдуш бу болх. Вуй? Второй линия деш, второй линия деш, шорш сур. Иштта раз-разный домаш да. Иштта дом, иштта дом, иштта дом, иштта дом. Цхьатерра доцуш долуш. Ша дерриге разный. Второй линия. А, второй линия деш. Ша дерриге разный домаш да. Иштта цхьатерра доцуш. ХӀоттийна йолу граффити, первая линия лугӀанаш хилийта, второй линия лекханаш хилийта аьлла яра кхана. Дехьара продолжениеций сочетание хилийта. Цунца иштта продолжить бийр бу-кх тӀаккха. Продажа 130 домана, массара продажа шайн проекташ кийча хилира, тера дӀайолош ю. Вай на сегодняшний день, Рамзан Ахматович, 40, хӀинца, с учётом последний йоьхкина квартираш, тӀаккха за последний месяц йоьхкина квартираш 45% хьалаьлла вайна. Хьалха инспекцинчарна 40% яра вай продажа йина йолу. ХӀинца общий ша дерриг домаш хьалаьцча, на сегодняшний день селхана подсчёт йинера оха дӀайоьхкина йолу квартирашций, 45% хьалаьлла. Дала мукъ лахь тӀаккха. ХӀокху баттахь квартираш эцнарш Умрате бохуьйтур бу, хӀара боху беркате хир бу, Дела реза хуьлда. Дала тӀаьхье беркате йойла. Район является одним из самых масштабных инвестиционных проектов в столице. Мэр Хас-Магомед Кадыров подчеркнул успешное продвижение работ, отметив, что все надзорные органы и службы работают в тесном сотрудничестве. Сих-сих контроль йо дера. Тхо ша дерриге паргӀат хуьлу, иштта инвесторш паргӀат хуьлу тӀаккха. Тхан цхьа тхуна аса даим хьаха дой, хьахо дезаш ду и дерриг, хӀунда аьлча новкъарло еш хилча хьахор дара аса ведда веана. Цхьа тхуна новкъарло еш, цхьа служба яц тхуна, тхуна болх бан цхьа а проблема яц, Дала мукъ лахь. Район йолочу хенахь, хӀара меттиг, хӀокху бухахь йолу меттиг цӀена мукъане лур ю шуьга бохуш, связе бийлина болу нах, тахана дала дом дуй цигахь бохуш, связе буьйлуш бу хьуна. ХӀинца болх дӀабоьдуш гуш бу, тӀаккха догӀу дӀахьаьжчи, хьо машенций ахь проехаться дича, каждый дом хила дезарг ахь хьалаьцча, цхьа болх бина доцуш дом вообще да дац. Цхьаберш уже второй этаж хьала, хӀинца уьш право дуьхьал берш бац, Рамзан Ахматович. Уьш уже второй этаж хьалаюттуш бу. Слева берш шайн сваеш тоьхна, основание кечйина, хӀокху бӀаьстаца уьш ша подвал чуьра хьала а бевлла, шайн масийтта этаж хьалайоьттина бевр бу уже. ТӀаккха иштта кхин дехьа йолу лийнаш, любой хӀокху 130 домех хьалаьцча, тӀехь болх ца бина цхьа а дом дац. И ши маьждиг, Рамзан Ахматович, гӀаш буьйлабелла лелаш бац, бульвар, эцунна дехьа-сехьа хир долуш ду. Селхана ахь аьлла йолу 20 квартир чохь полная обстановка йолуш билгалъяьккхина ю хьуна, Рамзан Ахматович, тӀаккха. ГӀалахь именно цхьа хьал тӀехӀоттаделла, шайн бер цомгуш долуш, иштта цхьа квартира, хӀусамнех бевллаш бац. Уьш, ахьа ма-аллара, билгалбаьхна хьуна, царна, Дала мукъ лахь, кхана хьа а кхайкхина, уьш дӀалур ю тӀаккха, Дела реза хуьлийла. Къаьсттина Аймани Хьажина, Дела реза хуьлда лаьа суна, фондан куьйгалхо йолу, хӀунда аьлча оцу нахана шен хӀусам йоцчунна бен хӀора дац, и мел доккха хӀума ду тӀаккха. И дика хьахдеш ца хилча, и хаа ца, хӀунда аьлча дехьа-сехьа долчу хӀуманна тӀехь анализ еш Ӏаш ма дай тхо тӀаккха вай соседний регионехь, цхьа нахана цӀе яьлча, цигахь волу главас деревянный будка хӀоттийна царна временно. И массо а СМИ чохь дуьйцуш, массо а меттехь дуьйцуш, цхьа будка ю цо хӀоттийнарг, чохь ши чоь йолуш. И квартира яц или цӀийно дац и. ТӀаккха вай долчохь хӀора дийнахь ала мегар долуш цӀийнош, квартираш, массо а агӀор гӀо деш ду тӀаккха. Къаьсттина Дела реза хуьлда лаьа шайн фо мархий баттахь. Дала сагӀа дойла кхин дага мел лаьцначун тӀе. По завершении проекта новый район должен соответствовать современным стандартам качества и комфорта, а также гармонично дополнять эстетический облик столицы. Рамзан Абуев, Мовсар Хаджиев, Магомед Ахматов при поддержке пресс-службы главы правительства Чеченской Республики. Вести, Чеченская Республика. Жители региона продолжают получать продуктовые наборы первой необходимости от регионального общественного фонда имени Героя России Ахмата-Хаджи Кадырова. В рамках масштабной благотворительной акции, осуществляющейся на протяжении всего месяца Рамадан, поддержку оказали малоимущим семьям сразу двух районов субъекта. Далее Адам Магомедов. На этот раз акция от регионального общественного фонда имени Героя России Ахмата-Хаджи Кадырова прошла в двух районах республики, Гудермесском и Курчалоевском. Помощь доставили каждому нуждающемуся прямо к двери. Массо а хенахь адамийн дог хьостуш, дог оьцуш бу-кх уьш. И вай паччахь санна, паччахь цхьана а меттехь суна гина вац. И Делан элчий реза хила царна, Дала сагӀа дойла церан хӀара, массо а агӀор везан Дела. Сих-сиха догӀу хӀара, хӀорш йохьуш. Дала къобалдина, Дала сагӀа дойла. Вай хӀара безачу мархий баттахь сагӀа доккху, сагӀа доккху хӀара массо а агӀор. Продуктовые наборы входят одна курица, лимонад и три буханки хлеба. Для жителей это хорошая поддержка, за что они выражают искреннюю благодарность. ХӀара Аймани фонде деана сагӀа ду. Паччахь Рамзанна шайн халкъана дан йиш ерг до, гӀуллакх до, бакъдерг аьлча, аьтто боцчунна гӀуллакх деш бу, Дела реза хуьлийла, Дала аьтто бойла церан, Дала сий дойла церан. Акции в регионе проводятся на протяжении всего священного месяца Рамадан. Фонд по обыкновению оказывает постоянную поддержку всем, кто в этом нуждается. Дала сагӀа дойла хьара, везан Дела, Аймани, Дала сагӀа дойла, аша доккхуш дерг доккха сагӀа ду-кх махана. Со санначун доккха гӀуллакх ду-кх хӀара, Дала мукъалахь. Хьан вай хьакхаьчча-кх хьо, хьаделла-кх хьо хӀара, Дала мукъалахь. Дала сагӀа дойла массарна тӀера, вай кӀенташна тӀера, вай баханчарна тӀера, массарна тӀера Дала сагӀа дойла хӀара. Аймани фонде сагӀа ду. Дала къобал сагӀа йойла, везан Дела, амин. Амин. Яа, амин. Везан Дела. Баркалла, Дела реза хуьлийла. ХӀара бераш, цхьаъ бераш стага а лоьцуш, шуна лелош долу. Дала шен дуьхьа лойла хӀара лелош долу. Царна Дела реза хуьлийла, мел делла, хӀара мел дагавеанчунна, мел Дела реза хуьлийла дера ду-кх вай. В священный месяц Рамадан за дачу милостыни даётся большая награда от Создателя. Именно поэтому для верующего важно совершать садака. В каждом из районов региональным общественным фондом имени Героя России Ахмата-Хаджи Кадырова роздано 7000 кур, столько же бутылок лимонада местного производства и 21 тысяча буханка хлеба. Никто из малоимущих и остро нуждающихся не остался без внимания. Адам Магомедов, Хусейн Мурдаханов, Вести, Чеченская Республика. В настоящее время завершается укладка взлётно-посадочной полосы. Её длина составляет более 3 километров, а ширина 60 метров. Полоса покрыта высококачественным бетоном, что сделает её более прочной и долговечной. Её запуск в эксплуатацию запланирован на сентябрь этого года. Репортаж Валентины Гусевской. Команда строителей и инженеров каждый день работает над созданием важного элемента инфраструктуры будущего — международного аэропорта в Грозном. Взлётно-посадочную полосу комплекса возводят в несколько этапов. Осталось нам до конца полосы 200 метров. Планируется окончание до 10 апреля нижних слоёв основания взлётной полосы. После 10 апреля мы возобновим работы по укладке марочного бетона. Сейчас марочный бетон у нас уложен на 15-м пикете, то есть половина полосы. В непростом инженерном деле задействованы роботизированные системы. С помощью программы робот создаёт 3D-визуализацию взлётно-посадочной полосы и передаёт в кабину машиниста направление работы дорожно-строительной машины. Погрешности не допускаются ни на сантиметр. Болх дӀабоьдуш бу, Дала аьтту, дукха дика сухой смесь бетон йина. Что-то основание дукха дика ю, кийча ю основание шорта хьала. ГӀирс массо а ма болуш бу. Там уьш яц. Ширина покрытия полосы 60 метров. По расчётам, на всю её протяжённость требуется 75 тысяч кубов укладочного материала. Уже в этом месяце её планируют соединять с действующим аэродромом, без ущерба для воздушных перевозок. Помимо укладки покрытия взлётно-посадочной полосы, в её зоне устанавливают систему водоотвода. Она предотвращает образование скоплений воды в непогоду. Это важно не только для безопасности самолётов при посадке и взлёте, но и для продления срока службы аэродрома. Вода из дренажной системы будет поступать в очистные сооружения, расположенные с двух сторон взлётно-посадочной полосы. Протяжённость аэродрома составит 3200 метров. Для сравнения, длина ныне используемой полосы 2500 метров. Валентина Гусевская, Саидамин Мусаев, Магомед Бараханов, Вести, Чеченская Республика. К этому часу это все события. Ещё больше новостей вы можете узнать на наших социальных платформах и в приложении «Смотрим». С вами была Лейла Муртазова. До новых встреч в эфире.